Tapos, clutch. Wait, all the way down. Okay, Wait, Julia. wag mo munang... No! Mag-i-stall ka kapag Opo. bibitawan mo agad. Clutch ka. Clutch. Tapos, balik mo sa neutral. Tapos, start mo ulit. Kasi mamamatay. No! Balik ka. O, tapos bitaw mo na. Tapos, bitaw ko ng... Ibibitaw. Ano, kahit... Kapag naka-neutral, kahit hindi ka mag-clutch, kahit bitawan mo, hindi tayo andar. Pag may gear lang sa andar. Tapos, all the way down, clutch. Tapos, first gear. Tapos, wag mo muna bibitawan. Like, dahan-dahan. So, Dahan-dahan, bitawan. Super dahan-dahan. Yung bitaw. Oh, no. Hindi mo agad bibitawan para mararamdaman kang yung makina parang nag-grrrr. So, magpa-4 na ako. No. Try mo lang dahan-dahan. Super dahan. Bitawan. No. Wag mo muna bibitawan. Like half. dahan-dahan, bitawan. No, hindi mo siya bibitawan. Okay. Nang fully. Stop. Naramdaman mo yun? Tapos ngayon bababa mo yung handbrake. Handbrake. No, taas. Para tumakbo. Yan. Ayan, diba? Tapos, ayan. Kapag gumagalaw na, pwede mo nang Pag bitawan. may sasakyan, nag-i-stop kayo ha. Yan, sige. O yung Tapos gas. No. Mabilis na na. Put brake, bro. brake. No, kapag nag-brake ka Dahan-dahan ng lang. fully, clutch ulit kasi namatay na. Tapos buksan mo ulit. Kapag wait lang ulit nga natin. Awa ka ma. Bitaw. No. Wait. Ano na, kamay mo. Diba yan, first click. Tapos ganun agad. Tapos clutch lang, tapos first gear. Wait lang, may tricycle. Wait. Pag may mga tricycle, mag-i-stop. Oh my gosh! Bro, it's I'm already easy, sir. sweating, bro. Tapos, ayan, dahan-dahan. Like yung kanina, pag may narinig ka na gano'n. Ayan. Tapos, baba mo yung handbrake. Wait, may motor ha, ano na. Oh my gosh, wait. No, just keep your feet on the handbrake. Ay, no. On the clutch. Dahan-dahan. Tapos, tanggalin mo na sa clutch. Oh, wait, Tapos, dahan-dahan lang. dahan-dahan lang yung gas. Kasi No may gas, pasalubong bro. tayo, yung gas. Wala akong gas. No, yeah. Yung paa. Sa gas. No, dahan-dahan lang. Kaya nga. Dahan-dahan No. lang. Ano mo? May mas Yun na, dahan-dahan. yung right. Tapos, Dahan-dahan, don't lakas, Julia. press the brake Dahan-dahan fully. lang. Dapat onti lang. Ganyan. Tapos, kapag full Ayun, brake namatay mo, na naman. kailangan mong yung clutch. Kapag fully brake, clutch ka. Clutch na naman. O, like dalawang paa. No, dapat yung left foot sa clutch lang. Tapos yung right foot. ganyan. Oo, ganyan. Okay. Okay, guys. Dad, magsinturong ka nga.